Kāle dadanti sapaññā, kālena dinnaṃ ariyesu, vippasannamanātassa ye tattha anumodanti. Na tena dakkhiṇā onā, tasmā dade appaṭivānacitto, puññāni paralokasmiṃ vadaññū vītamaccharā. Ujubhūtesu tādisu vipulā hoti dakkhiṇā, veyyāvaccaṃ karonti vā tepi puññassa bhāgino. Yattha dinnaṃ mahapphalaṃ patiṭṭhā honti pāṇinanti.